pada pukul 14:22 setelah selesai pemeriksaan, rangkaian kereta api Lodaya akan diberangkatkan kembali dari stasiun Cikondoi pada pukul 14:22 setelah pemeriksaan rangkaian kereta api Lodaya. Terima kasih.
Permisi ada sambanya silakan. Permisi yang ada sampah yang mau bawa sampah. Terima kasih atas kepercayaan Anda menggunakan jasa layanan kereta api Indonesia. Sampai jumpa pada perjalanan berikutnya. Dear passengers, in a moment we'll arrive at Kiara Condong Station. For those of you who will end your trip at Kiara Condong Station, please prepare yourself. Check your luggage and belongings. Make sure that nothing is left behind. For your safety, it is forbidden to open the train door before the train completely stops. Thank you for choosing train services from Malaysian Railways Company. See you on your next trip.
Pelanggan yang kami hormati, sesaat lagi kita akan tiba di tujuan akhir stasiun Bandung. Kami persilakan Anda untuk mempersiapkan diri. Periksa dan teliti kembali barang bawaan Anda. Jangan sampai ada yang tertinggal atau tertukar. Untuk keselamatan Anda, tetaplah berada di tempat duduk sampai kereta berhenti dengan sempurna. Terima kasih atas kepercayaan Anda menggunakan jasa layanan kereta api Indonesia. Sampai jumpa pada perjalanan berikutnya. Dear passengers, in a moment, we'll arrive at our final destination of Bandung Station. Please prepare yourself. Check your luggage and belongings. Make sure that nothing is left behind. For your safety, stay in your seat until the train completely stops. Thank you for choosing train services from Indonesian Railways Company. See you on your next trip. Thank you. Gotong royong. Sekarang ini diadu kayak gitu. Pesan baru. Kemudian kami hormati, periksa dan teliti kembali barang bawaan Anda. Jangan sampai yang tertinggal atau tertukar di dalam rangkaian kereta. Karena di hampir setiap perjalanan kereta, kami menemukan barang yang tertinggal. Dan apabila Anda merasa tertinggal barang di dalam rangkaian kereta, Anda dapat mengeceknya di kantor kepolisian khusus kereta api, kantor Polsuska, di stasiun tujuan akhir perjalanan Anda. Terima kasih.
jajan. Dua hari itu jajan. Ya. Oh,